Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siruntuki si pemeng sessureng ri acara Tasawuf versi baca-baca yang engkae napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki nala ajjappa-jappangeng, disi-disingeng tentunna na pada engka manekki nala dalle mannennungeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sining sessurekku engkae maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, ye, yang engkae baru bergabung atau yang sudah subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Aja to tallupai bagikangngi lao ri Facebook ta, lao ri Instagram, lao ri WA ta atau WhatsApp ta, nawedding manekki pada engka napabbarakka na pada idi tonolai, nawedding maneng pada napake sessuretta. Jadi sining sessurekku engkae maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel 65, mata jarutte teppe ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka najajikki tale baca-baca, mamuareki pada engka napabbarakka, nengka maneng maseki, nasaba de tu gaga jaji baca sessureng, nako de gaga teppe ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu baca-baca sessureng, anu ribacami, nakia iya mappajaji itu tentu mui pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba ku mettoka pasanre, kuki marillau, nakku toki napole tele ajajingeng tele baca-baca. Tapi memang kalau yakiki dan percayaki sessureng, tentu najajingki, nasaba iyatu nonri teppe kutu monri patudang yasengnge, iye, ateppereng nangka pammase pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sining sessurekku, engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel 65 atau menonton ku Lisa Ridwan Channel, terutamanya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan iya aja tallupai sessureng, nakku menontokki, iya, atau mita manengi versi baca-baca, aja tallupai kasi subscribe Lisa Ridwan Channel, saba gratis, mamuareki pada de'na taperhatikan engka tama notifikasina lao ri idi. Dan tallupa to untuk sessurekku, iyae lo ittama kasi massumbang ku Lisa Ridwan Channel atau mabbere bantuan ku Lisa Ridwan Channel untuk iya lamang sessuretta iya perlue. Ya, tentunya aja tallupai sessureng kiring ku nomor rekening yang kami gunakan tentunya, yaitu atas nama Lilik Susanti, Bank BRI, di rekening kami yang kami gunakan di 488101013656537. Jadi pakkoli sessureng di 488101013656537. Jadi naro sessureng nomor rekening naklo tokki, dan tak lupa to sessurekku, iye maneng ke maneng mateppe dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye mamuareki najajingi tele baca-baca sessureng. Jadi aja nasi lampere bicara sessureng, nasaba melo baca-baca laki, apa nasaba engka parellaunna maneng sininna, iyanatu baca-baca tu mabbukka balu-balu sessureng, iya tentunna idi pabbalu e, iya engka mani walaki modelna baca-baca bukka balu-balu, jadi mamuareki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi padecengi parengkalinga sessureng, tapadecengi teppe ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iyana baca-baca lo walaki, iyaro baca-baca sessureng, iyanatu baca-baca mabbukka balu. Jadi sebelum mulai bukka balu ta sessureng, taparessa nappa settinga maraja ya tapajokka sessureng, nasaba ko madodong tapajokka sessureng, de tulle jaji. Namun teki massappa sekku sangki madodo atau mapale nyawata aja na taleolo. Ya, apa ku manyameng, tapadeceng nyamenna nyawata olo ku bola, sebelum motoki paceng nyawata, nappa tabaca, baca makkeda. Atu baca-bacana ku mabbukka balu-balu sessureng, makkeda bacana. Bismillahirrahmanirrahim. Ipatarala asemmu balu-balu e karena tarala. Upasitimpa tajanna dalle e, upasibukka dalle hallalakku, jala pakkita, jala pangelli, malasa ulu, malasa pakkinyawang, iyapa namanyameng nyawamu, muellipi balukku, tau mabbalu, tau mangelli. Namumalessing sillessing cahayae dallekku. Aming, aming, aming. Barakka la ilaha illallah. Allahu Akbar. Jadi pakkoli pe bacana sessureng, nakloki mabbukka balu, ye tatar nappa settake tellu, nappa tega maraja ro tapake. Makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Ipatarala asemmu balu-balu e karena tarala. Upasitimpa tajanna dalle e, upasibukka dalle hallalakku, jala pakkita, jala pangelli, malasa ulu, malasa pakkinyawang, iyapa namanyameng nyawamu, muellipi balukku, tau mabbalu, tau mangelli. Namumalessing sillessing cahayae dalle'ku. Aming, aming, aming. Barakka la ilaha illallah. Allahu Akbar. Iya tosi sessureng baca-baca keduae untuk mabbukka balu-balu, untuk pabbalu balewe, jaji mamuare'ki untuk pabbalu balewe iya to sessurengnge. Ko tatimpa balu bale tale tapassu pelekku dosta atau taro pante tale takka. Iya tabaca sessurengnge, tega maraja ro watakkale sessureng, iro tapakedo. Makkeda tosi bacang sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Imangkawani riala musalama ubukkaki balukku mutarala bale. E arase olli manengngi sininna tau maengkae mappasae melliwi baleku barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkualing pe sessureng baca-bacana ku mabbale-bale, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Imangkawani riala musalama ubukkaki balukku mutarala bale. E arase olli manengngi sininna tau engkae mappasae melliwi baleku barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng untuk mabbalu balewe. Iya tosi de sessurengnge, iya tosi untuk pabbalu kajue atau sayur-sayurangnge. Iya tabaca ko loki bukka balutta, iya tentunna tega maraja ro watakkaleta atau kungkar ke uwai ro sessureng tajappi nappa ro tasempro-sempro ke kajutta. Makkeda tosi bacana sessureng untuk pabbalu kajue. Bismillahirrahmanirrahim. Sipa nyamenna nasabbarakeng utimpa balu kajukku karena tarala. O alusu'na manyamengnge, laoko molli manengngi sininna tau mappasae melliwi kajukku barakka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi upakkoli sessureng bacana, makkeda bacana sessureng. Untuk balu kajue, je tega maraja nappa sessureng ero. Makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Sipa nyamenna nasabbarakeng utimpa balu kajukku karena tarala. O alusu'na manyameng, laoko molli manengngi sininna tau mappasae melliwi kajukku barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iya tosi sedde sessurengnge, iya tosi baca-baca mabbukka balu-balu to versi keduana, nasaba dua tolaki untuk mabbukka balu-balu tegai makanja tasedding iyanaro. Iya tosi baca sessureng, makkeda tosi bacana bukka balu-balu tomma. Bismillahirrahmanirrahim. Utimpa balukku, upasitimpa engkai tau mangelli. Nurung mabbalu, balu manyamengngi tau mangelli barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkoli pa sessureng baca-bacana, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Utimpa balukku, upasitimpa engkai tau mangellie. Nurung mabbalu, balu manyamengngi tau mangellie barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi, kunaro sessureng si kunaro kapa walakki baca-baca untuk pabbukka balung kamar berpana sessureng mamuareki engkana pabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nengka nalakki dalle nama laris-laris balu-balutta naweddikki engka bantuan takkir lokku Lisa Ridwan Channel, tentunna kurekenitta nero le pro lo podakki, mamuareki pada engka maneng pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan millau dampekka maraja sininna sessurekku engka maneng marengkalinga, nakku engka ada tappasala sessureng addampe-dampekki, nasaba tau biasa de' naluput pole ko hilafan dan kesalahan, nakku engka ada tappasala addampe-dampekki sessureng. Dan de' to allupai iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, iye mamuareki pada engka manekki napabbarakka sessureng baca-bacae pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pole kumitu teppe'ta, jadi passeddi teppe'ta, passimata jaru teppe'ta, nasaba idi maneng mitu napole telle ajajingeng, telle baca-baca, nasaba engkata teppe' lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa to ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, iya mamuareki pada engka pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk pendatang baru aja tak lupa subscribe Lisa Ridwan Channel. Tabagika to sessureng lao ri sininna Facebook ta, WA ta, ku Instagram dan semua-semuanya aplikasi ta, tabagika sessureng na mamuare pada meluassi na pada engka manenni serta sessureng, na pada engka manekki nala deceng, tentunna pabbere pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkana baca-baca sessureng. Dan untuk kekurangan-kekurangannya sessureng, addampa-dampaki nasaba tau biasa mi. Saya selaku admin juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih buat teman-teman yang sudah berpartisipasi, sudah subscribe Lisa Ridwan Channel, nasaba pole ku idi mitu namaloppo Lisa Ridwan Channel, mamuareki pada engka barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya juga selaku admin meminta maaf sebesar-besar bila mana engka ada-ada tappasala. Selaku admin juga saya meminta maaf pamula cappa gemme lettu cappa ajeta. Iya, mellau dampeng maraja sessureng. Nakko engka ada tappasala, dampa-dampaki nasaba tau biasa, ada paccappureng pole ku ria sessureng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.